Call it how it is. Hendrix. I promise you, swear, I swear. Let's admit it. Yo, Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet. Jo, ljudi, ovaj će me sarani u cvetu moje mladosti zelene. Rep the set, gotta rep the set. Chase a chick, never chase. A znam ti дека baraš poveke, no izvini, toliko možam jaz, toliko je od mene, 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 toliko je od mene. Iako nekoj drug te saka poveke, te puštam slobodno. Bitch, shake no bitch, mask on, fuck it, mask on, mask on. Šta je 14. februara? 8. mart. Fuck it, mask on, Percocet, Miley Percocet. Da li razgovarate sami sa sobom? Može, nema problema. Ne razgovarate sami sa sobom? Da, može. Šta treba? Da li razgovarate sami sa sobom? Sami sa sobom? Ne. A do čega? Chase a chick, never chase a bitch, chase no bitch. 2 cups. Dobar dan. Kako se zovete? Koliko dugo ste u Krsturu? Koliko dugo ste ovde? Koliko dugo živite ovde? Vidim se. Jel se vidite? Šmejem se. Evo me, tu sam oči, nos, usta. Pokazat ću vam ja posle, promotat ću vam ja da pogledate sebe, nego mi sad kažite koliko Do dugo šta? ste u Krsturu. Evo ti ga. Nećeš, hoćeš. Hoću, hvala lijepo. Jako je dobra. Hvala. Toast up with the gang, from food stamps to a whole nother domain. Sakupljate sijeno. Da. Kako ide posao, evo lijepo vrijeme? Ide, jebi ga, ide dobro. Malo pala kiša sad ovo, sad ide. Dobro, kiše treba za drugo. Pa jebi ga za sijeno. Promaklo. Ajde ponovo ću, nemoj vikati jebi ga. Promaklo. Čekaj. Promaklo. Recite nam prvo ime i prezime. Pero Mikić. Pero, kakva je za vaše domaćinstvo ova sezona? Evo, uveliko se radi u selu, sakupljate sijeno. Jebi ga. Kakva je godina dobra. U Nišu, današnji datum, 3.12.2012. godine. U potpisu radnici Niša. A gde je pečat? Radnici Niša nemaju pečat. Radnici Niša nemaju prava. I prijatelju, ne znam ko ste vi i odakle se javljate. Kako ocenjujete higijenu u gradu? Pa dobro. Dobro ide u grad, lepo, znaš kako. Majki mi. Ima ženski, ima sve. A vi kako ste? Kako ste? Što radite? Če da izađem na televizor, a? Kada? Majki mi. Pa dobro. Konzumacija cigareta, nemoj sa mnom da jedeš gobna. A evo kako asfaltiranje ulice Labuda Đukića vide i stanari koji tu žive. Normalno sada će bude lakše i bolje ulice i manje prašina i kiša i blati sve. Koliko ste dugo čekali na njeno asfaltiranje? Ja sam čekao 64 godine, a moj otac i moja majka isto 85 godine i baba i deda 90 godine, znači 300 godina. Ovo je jedan svečarski trenutak. Ova se stranka rodila u ognju najgorih tendencija koje su eskalirale. Λόγω που βρίσκομαι πολλοί λόγοι υπάρχουν, όχι ένας. Ο Θανάσης δεν ξυπνά, ούτε πρόκειται να ξυπνήσει. Οι Έλληνες κοιμούνται με τα παπούτσια στο κρεβάτι.
Mažohe sine. Boosting my adrenaline, big fine. Percocet, yeah, Miley Percocet. Ma nisu, čekaj. Svašta može me ti sad čovječa kloni. Mislim, nema logike da bude smak svijeta. Shvataš? Trebalo bi meteor da neki udari u zemlju. Ili primjer dajem. Da Koreja izvrši probu i to na sjeverna Koreja. Big fine, Percocet, yeah, Miley Percocet, big fine, rep the set, yeah. Pa ništa, udario. Pa kako? Ne znam ja kako. I tamo si kola izlupao, kako si vozio? Dobro, vrlo prijatno. Vrlo polako i oslobođeno. Pa kako oslobođeno napravi si nekoliko udesa? Sad ću. Možda je staklo bilo zamagljeno. Više. Što nisi stao na prvom udesu? Kad sam udario? Što se nisi zaustavio? A nisam bežao, ako mislite na to. A žurio sam. Pa gdje se žuri toliko pri vožnji? Pa nisam žurio pri vožnji, nego sam žurio kad sam izašao. Gotta represent, gang, gang, chase a chick, yeah, never chase a bitch, big Pozovi ga ti, ma bolje ti, nemoj čekati, Bog nek oprosti. Mask on, yeah, fucking mask on, big mask on, yeah, fuck. Pandur! Gazi! Hoće bre si lud! Gazi ga koga jebe što nije učio u školu! Ja si to mamu ti jebem narkoman! Kresti ga porobutinu! Yeah, mask on, big Percocet, yeah, Miley Percocet, big fine. Profesorka, evo, mogu da se iskupim? Da? Da vas vozim kući posle nastave. Hvala, Laziću, hvala. Ali ne sedam sa učenicima u auto. Pa nisam ja mislio da sednete, nego da legnete. Chase a chick, yeah, never chase a bitch, chase no bitches. Photo maybe, I drive. Nikad nisam bio. Mališa, 5. Ali profesorka ne možete tako. Pa ja sam učio da popravim ocenu. A šta da popraviš kada imaš sve petice? Bukvalno imaš peticu na peticu. Inače imaš i ovdje jednu peticu na peticu, pa na peticu, pa na 5. Na prethodnom vašem čašu, kada sam odgovarao, dobio sam 5 manje. Tako da sam ja od tog časa učio i naučio i proučio i doučio da danas odgovaram i da popravim to 5 manje, jer ja želim 5 sa cveticom. Sedi, Mališa, sedi. Ali profesorka, stvarno sam naučio. Evo slušajte, evo, 2 + 2 jednako je ja. Stojam sam i svega ja ti priznavam, deka bez tebe ne možem da živim. Pomisluvam na se što imav me, a ne sočuvav me. My guillotine, drink with melazine, taking beans. Otac više neće ni da čuje za me, mi ne živimo živote nego rane. Kaže ima sina kriminalca, stidi se svog sina kriminalca. Ni moje majci nije lako više, od bola oči pune su je kiše. Majka ima sina kriminalca. Go to those extremes, let's go, Parliament, Calamari wins, Kad me vide znaju odakle sam, sa mnom su najjača braća iz svakog grada. I nema koga, ne znam te bre šta ti treba, kurve pare, droga se je made in Balkan. Parlay in Vegas, we was in the tennis, let's go, before the business, Sedi da vidiš majka na mojite deca, da kapišanovi, da kapišanovi, da kapišanovi, da kapišanovi, da kapišanovi.